Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál husu governu atu hamate hotu animál asu populasaun sira-nian iha postu Atabae tanba postu refere tama ona zona mean. Prezidente Komisaun F ne'ebé trata asuntu saúde, seguransa sosiál no igualdade jéneru, Deputada Maria Barreto Gorumali levanta asuntu ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál, tersa-feira, loron 17 fulan Juñu ne'e, liga ho moras rabies ne'ebé daudaun ne'e fó ameasa boot ba sidadaun sira. Daudaun ne'e postu Atabae sai ona zona mean ba kazu moras rabies, tanba populasaun barak mak asu tata mai husi postu refere. Enkuantu tuir médiku, moras rabies labele kura ho ai-moruk, maibé liuhusi vasinasaun de'it. Saun mai husi komunidade Atabae. Katak akontese mós asu rabies tata ema 12 iha Atabae, i ho nia kronolojia hanesan tuirmai ne'e. Iha 14 fulan Juñu, iha oras tuku 1 meiudia, asu tata uluk alin feto ida, ho idade 14 anos. No iha oras tuku 5 lokraik, asu ne'ebé mak hanesan taka tan señór ida, no asu ne'e halai ba tata fali alin ida, ho idade tinan 9, ho nia maun idade tinan 19. Kontinua halai ba tata tan alin ida, ho idade tinan 6, ho nia avó feto ho idade tinan 60. Depois tata tiha avó feto ne'e, halai fali duni tan tiu ida ne'ebé maka liu ho motorizada. Mas tiu ne'e tun husi motorizada, kaer fatuk tuda asu ne'e, i asu ne'e mate kedas iha fatin. No asu ida fali, tata holo iha loron ne'ebé mak hanesan, asu ida fali, tata labarik ida ho idade tinan 2. No asu ne'e la konsege kaer, i asu ne'e halai lakon tiha. Antes ne'e asu mós tata ema na'in-tolu, iha aldeia Limanaru, iha suku Rairobo. I no mós husi suku seluk, hanesan husi suku Atabae, Atabae Vila, ne'e iha kazu ida asu tata, no mós husi suku Hatas, iha kazu ida ne'ebé mak asu tata. Totál hamutuk ema ne'ebé maka asu tata iha postu, iha Rairobo rasik iha 10, no mós totál husi postu Atabae hamutuk asu 12. Hamutuk ema 12, la'ós asu 12. Jadi ne'ebé maka iha interese atu salva ema nia vida, entaun sira halo kontaktu kedas ba iha pesoál saúde sira, iha postu sira, no mós iha postu saúde, no mós sentru saúde Atabae, foti kedas medidas asaun halo vasina ba iha vítima na'in 12 ne'e, no mós ho asu hirak ne'ebé, asu ne'ebé maka iha parte área Rairobo nian. Ha'u-nia intervensaun ida-ne'e, ha'u hakarak bolu ita hotu nia atensaun, liuliu ba governu, signifika katak Atabae ne'e tama ona iha zona mean. Artinya garis merah. Tanba ne'e husu ba ekipa vijilánsia konjunta ne'ebé maka mai husi Ministériu Saúde, Ministériu Agrikultura, Ministériu Administrasaun Estatál, ho ministériu sira seluk, ho urjentemente halo atuasaun ne'ebé mak sériu, hodi prevene atu labele iha tan vítima rabies. Solusaun di'ak mak ne'e. Hamate hotu tiha asu ne'ebé mak iha postu Atabae, hodi salva ema nia vida. Rabies, tuir doutór sira ne'ebé maka ko'alia katak moras rabies labele kura ho ai-moruk. Nia bele halo de'it mak vasina, i vasina ba ema ne'ebé mak asu tata, no Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa, sei informa asuntu ne'e ba Ministériu Saúde, oinsá mak bele toma atensaun ba kazu rabies ne'ebé kontamina ona iha Timor-Leste. Antes ne'e, iha semana rua liubá, Ministra Saúde Elia Amaral ho nia ekipa hala'o akompañamentu iha terrenu kona-ba oinsá halo jestaun bainhira moras refere hada'et ba komunidade sira seluk, inklui moras COVID, ne'ebé ho varian foun, ne'ebé iha ona indikasaun iha nasaun balun. No posibilidade sei konvoka sesaun ida ba prezensa Ministra Saúde ho nia vise na'in-rua, mai aprezenta iha Parlamentu Nasionál hodi halo diskusaun. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.